vídeo li ta ba diretamenti pa CVMA. CVMA, será ki kes li é ka artista? Bugi Martins, Tony Fika, Zé Spanhor, Lozy Júnior, Rony Cirilo. Di Rony Cirilo nhos ta fla sertinhu fadjola, mas si é pa pila, baba CVMA, prima djiba na rengi mi é pode bala. CVMA, será ki es é ka kabuverdianu? Será? Então es é xinês. Só kusa. Es é xinês. É lamentável um artista ta esforsa ta faze ses trabadju num anu pa pô ses músika na na topu i ses músika bate na youtube, bate por kompletu na youtube. Ka ta ser lumiadu ne CVMA li pamodi enkuantu ki nada kontra otu artista N deseja-s otu susesu pa kes lumiadu enkuantu ki otu artista lumiadu na 4 na 4 kategoria i o ku otu na 2 na 3 ku mesmu titulu di múzika kel é pamodi. Nhos fadja gravi la ku kes artista ki numia li. Nhos fadja gravi, gravi ku es artista li. Flan gosi sin CVMA. Kes artistas li ki lumia. E otu tambe ki nka lumia tambe, ke di kela ki pode staba la tambe. Imajina kes artista ki lumia li. Kumodi ki es ta sinti ne mumentu li, hein? Kumodi ki es ta sinti ne mumentu li di tantu sforsu ki es faze pa es txiga la pa ses nomi ka ta ser lumiadu? U otu sta na kantu kategoria ku omemu ku omemu titulu di son, nada kontra na modi.